Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kembali lagi bersama saya Aufar. Saya akan membuat aplikasi jadwal bicara di sini, yaitu menggunakan efek suara, atau kita di sini mengenal efek suara menggunakan Kodular. Di sini saya tadi sudah membuatnya dikarenakan untuk menghemat durasi video, dikarenakan saya menggunakan platform screen record gratis, tidak berbayar, jadi ada batasan 10 menit. Di sini saya hanya memanfaatkan yang gratis, platform gratis. Jadi di sini yang saya gunakan di screen pertama adalah ini horizontal arrangement. Kemudian untuk di label satu ini jadwal minggu pertama ini saya menggunakan label 1. Kemudian di kedua begitu juga menggunakan horizontal arrangement. RKJ 1B nya menggunakan label 2. Dan Polytechnic Negeri Lok Semau menggunakan label 3. Ini jadwal menggunakan button. Dan di sini buttonnya, di sini saya ubah warnanya. Saya akan ubah warnanya di sini. Saya ubah menjadi warna hijau, sudah hijau, light green. Kita set. Kemudian sudah siap pada desain screen 1, saya rasa. Kemudian kita masuk. Kalau kita sini perlu meng-add screen ya, dikarenakan saya sudah membuat screen baru, jadi saya langsung masuk ke screen 2. Yang belum buat dulu screen 2 nya, tinggal add screen saja. Kemudian tinggal next. Di sini di screen 2 saya menggunakan horizontal arrangement lagi. Ini tulisannya saya menggunakan label, nanti itu saya buat jadi minggu pertama. Kemudian Senin, Selasa, Rabu. Di dalam table arrangement itu ada Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat menggunakan label. Nah, untuk mata kuliahnya di sini saya menggunakan button karena kita nanti akan mengkliknya. Jadi dia akan menghasilkan suara. Di sini ada OOP, praktikum OOP, praktikum mobil sistem dan English. Ini saya akan ubah warnanya. Sini yang praktikum saya beri warna teal atau biru lebih gelap itu. Nah, di sini ya sudah. Kemudian kita masuk ke di sini yang paling pentingnya untuk menginput suaranya. Di sini OOP, kita perlu mengambilnya di media. Kemudian kita ambil yang sound. Ini sound kita drag, kita jatuhkan ke screen 2. Saya sudah mendragnya di sini OOP. Sudah gerakan tadi, kita rename yang sound 1 menjadi OOP, kemudian rename supaya mempermudah kita. Kemudian untuk menginputnya kita perlu hanya mengupload file. Kemudian di assets manager kita hanya perlu mengupload asetnya. Klik, maka dia akan langsung browse ke perangkat kita. Setelah browse ke perangkat kita, sini maaf, laptop saya lumayan lama ya dikarenakan spek kentang. Kemudian kita pilih yang mana yang ingin kita input. Di sini untuk sekedar memberitahu format yang dibaca yaitu MP3. Jadi kita cari file yang saya sudah convert tadi menjadi MP3. Jadi kawan-kawan yang filenya masih MP4A atau M selain dari MP3 perlu dikonversi dulu ke MP3 agar filenya bisa dibaca oleh Kodular. Di sini tadi sudah saya convert, saya cari dulu di sini. Nah, di sini sudah ada ini yang OOP dan pra OOP yang sudah saya konversi menjadi MP3 atau MP3. Saya
Jadi sudah saya masukkan ke sini. Nah, ini file-file yang sudah saya upload tadi. Kemudian kita pilih di source-nya berdasarkan urutan. Di sini OOP untuk OOP, praktikum OOP, di praktikum OOP, praktikum mobile system, praktikum mobile system ya, dan seterusnya. Kemudian kita perlu balik ke screen 1, kita masuk ke blocks. Di sini kita perlu membuat ketika kita mengklik button 1 atau button jadwal, maka dia akan mengalihkan ke screen 2. Nah, di sini untuk membuat codingannya atau logikanya, kita ambil button 1. When button 1 klik, bentar ya, saya lihat sudah. Kemudian di sini ambil control, kita ambil yang open another screen name. Nah, di sini ketika klik, kita button 1 kita klik, maka dia akan membuka screen baru, screen lainnya. Screen name di sini kita beri, ambil teks kosong. Kita masukkan di sini screen 2, kita ketik ya, screen 2, enter. Oke. Nah, kemudian kita masuk ke screen 2, masih di tahap bloknya. Nah, di sini kita perlu membuat ketika kita mengklik button 1 yang atau OOP, maka dia akan keluar suara, input suaranya akan menghasilkan suara. Begitu kita klik, suaranya akan keluar. Nah, di sini saya sudah membuat tadi, tapi tidak apa, saya buat ulang karena ini lumayan simple. Nah, di sini tidak usah. Nah, di sini yang perlu kita gunakan yaitu seperti biasa, when button 1 klik, kemudian kita ambil yang sini dulu, kemudian di OOP ya, di suara kita ambil call OOP play yang ujungnya play, kita pasangkan. Kemudian sini kita duplikat saja supaya lebih mudah, itu mempercepat juga. Kemudian di sini kita gunakan, kita urutkan dari button 2 praktikum OOP. Nah, kemudian kita duplikat lagi menjadi sampai dengan 5 coding, 5 ini blocks ya. Sudah 5, kemudian kita sesuaikan. Nah, di sini tadi button 3, selanjutnya di button 3 praktikum mobile system, button 3 mobile system, button 4 mobile system. Nah, setelah itu kita export. Di sini harusnya button 4 ya, yang mobile system seperti di atas. Ini tadi sedikit keliru, tidak apa-apa. Setelah kita jalankan, ini aplikasinya sebenarnya sudah saya download ya, sudah saya unduh. Nah, jadi sini settingan tidak masalah. Saya hanya tadi menjelaskan atau menampilkan bagaimana cara membuat codingannya atau blog. Nah, tidak masalah, kita close saja. Untuk hasil videonya ini akan saya tampilkan di akhir video ya. Nah, sebentar, kita mainkan dulu. Jadi untuk di hasil aplikasi ini, nanti begitu kita klik mata pelajarannya, maka dia akan mengeluarkan suaranya. Kita klik di awal, kemudian Object Oriented Programming, praktikum Object Oriented Programming, praktikum Mobile System, English for Academic Writing.